Assalamualaikum, welcome back to my channel. So, di video kali ini aku bakal buat squishy eksperimen. Squishy eksperimen itu kita harus pilih-pilih squishy yang nggak slow atau yang slow, dan kita masukin freezer atau kulkas atau ke luar apa. Tapi aku masukin kulkas ya. Squishy yang akan aku eksperimenin adalah squishy di situ. Tunggu. Oke, yang akan gue eksperimenin adalah ini onsen bread. Ini kayak bread dulu ya. Ini kan nggak slow, jadi aku mau slowin. Jadi aku harus masukin kulkas. Yang ke satu, aku ada 7 ya squishy-nya yang aku masukin kulkas. Next, aku pengen pakai donat. Biasanya kan kalau donat itu kan nggak slow. Tapi kalau yang yummy bear donat itu, yang love itu slow. Only shoot coffee yang donat itu slow juga. Kenapa kok donat biasa? Ini kan donat biasa. Tapi kenapa dia kok slow ya? Jadi aku mau tambahin dia slow. Aku suka banget squishy. Itu 2 ya. Yang ketiga, aku bakal pakai ice cream. Jumbo ice cream. Next, aku bakal pakai tahu. Ini agak slow ya. Aku pakai apa ya? Nah, aku bakal pakai ini emoticon ban. Ini baru 1, 2, 3, 5, 2 lagi ya. Bakal lagi butter cheese spread sama red lainnya. Aku bakal guratan ban. Oke, langsung aja kita kasih plastik semuanya. Aku mau plastik. Nah. Oke. Udah plastik dulu. Plastik. Oh, ngalahin cahaya. Dan sekarang ayo kita masukin ke kulkas. Aku takut durasinya kelamaan. Yo. Udah 3 menit guys. Jadi ini plastiknya. Oke, aku akan eksperimen. Aku bakal taruh es krim. Ini es krimnya udah ketaruh plastik. Next, guratan ban. Ini juga udah ketaruh plastik. Next, onsen bread. Ini juga udah aku jatuh. Udah aku plastikin. Ini. Next, donat juga udah aku plastikin. Tahu udah aku plastikin. Butter cheese spread ini juga udah aku plastikin. Emoticon ban ini juga udah aku plastikin. Ayo kita ke freezer. Kita harus ke bawah. Oke. Kita tunggu 5 menit. Oke. Ayo kita ke bawah.
Oke guys, jadi aku kayaknya bawanya pakai keranjang soalnya banyak banget, ada 7. Ayo kita ke bawah. Oke guys, jadi ini kulkasnya. Maaf gelap soalnya ini di bawah. Tuh ya. Gelap banget. Aku bakal masukin squishy-nya. Ini aku bakal masukin ke sini. Oke deh. Ini juga. Next. Udah. Kita akan nunggu. Ada suara apa itu? Ada suara HP. Oke, kita tunggu selama 5 menit. Gak banget. Ayo kita ke atas. Oke guys, jadi ini tempatnya sempit banget. Ini squishy-nya. Sini aja. Ini bekas buat sini macam. Jadi ini aku jadi ini. Oh my god. Udah 18 jam. Tadi kayak ini guys. Kenapa? Oke. Jadi aku di sini aja deh. Aku udah cari kalau kosong. Ini baru nong ya. Kita start. Ya. Kita tunggu aja. Aku pause ya. Aku lu selama 5 menit ya. Oke. Oke guys, jadi ini udah 5 menit ya. Banyak banget koin-koinnya itu. 5 menit. Oke, ayo kita lihat. Stop ya. Nah, ayo kita lihat. Ke bawah. Oke guys, jadi ini ada kulkas. Ini squishy-nya udah keras-keras semua. Apalagi ice cream udah keras. Ini udah keras semua ya. Oke, kita ambil keranjangnya yang tadi. Kita akan masukin ke sini. Ke keranjangnya ini banyak banget dan ini pas aku pegang ini keras-keras banget dan ayo kita ke atas. Oh my god. Jatuh 1 squishy jatuh. Ayo kita ke atas yuk. Oke guys, jadi ini udah sampai ke atas. Jadi ini squishy-nya. Aku bakal lihatkan. Pertama ada butter cheese bread. Oh my god, this is slow rising banget. Gila, aku akan buka. Ini slow rising banget itu. Ini slow rising banget dan soft. Oh my god, this is super slow rising. Super slow rising. Ini slow banget. Oke, next punya Gudetama Tamaban. Gue punya ini, kita lihat Gudetama Tamabannya. Kayak berair gitu ya, keras banget ya. Keras banget. Oh my god, slow banget. Gila guys, slow banget. Gila, parah ini slow banget.
banget, parah. Next, ice cream. Tadi ice cream keras banget. Tadi aku pegang di bawah. Sekarang udah gak keras. Tapi tetap slow rising. Ini cone-nya yang slow. Dan ini slow banget. Tuh. Next, donat. Aku bakal buka donat. Donat. Pasti slow banget donatnya. Oh my god. Kan slow donat. Sama slow kan donat kan. Ini slow rising. Next ini berair slow ya. Terus cat gini, cat gitu. Ini sama kayak yang tadi. Nih, rising, udah gak slow lagi. Udah gak slow lagi, agak slow sih. Ini juga udah gak slow lagi. Mau kemana, Bu? Mau kemana? Tunggu ya. Itu ada temen aku. Itu temen aku tuh. Kenapa nggak tuh? Oke, itu aja video aku. Mohon di like, comment, and subscribe. Oh ya, follow juga Instagramku. Zafira Aulia Ramadhani ada di description box. Dan follow juga Facebookku ada di description box. So, bye!